Ia, ia le atua nei tai fou, o te tonu Samoa, ia ua tai ai fou i le te mea mataina i tapo kalame pe o nei ia solua te tasi. O le whasoa atu lea le ia fionga pa ia le atua ina ia whapena o na whamarusia i pēa o lo ola tāpua i le atua, ia ma lo ola au au. Ia e whamarusia lawa i tātou e ala ia fionga pa ia le atua. Te tonu nei tai au, ia le atua o sina wano mātou fia tātou ia i le yasu. E ala tātou po kalame e se ia mateina i tātou se tātou talu. Ia lava oero mātou tua. Oi, haleluia. Oe whaavavau. Oe lava o le mātou o tua. Ia lava oero mātou o tua. Oe o le o le mano si uma ma le mana. Hane ne, ia oi. In nei tai au fo. Ia fo le taimi masani. Glory, haleluia. Le mwhai lawa na mātou whaia nei po kara. Praise your holy name. Nā o mātou wala. Hallelujah. E re ai se poto le se ata mai le tua. E whaamatala ia wa Glory, hallelujah. Se iwanga nā lava le sosoani o lo lava mana. E lo wanganga pa ia o lau fiu. Mātou wala au le nei tai au ta mā. Tu inatu e le mātou po kalame oe. Mātou whaasoa i le aso le atua. Se ia whaamanuia le whaafongafonga lo atonu o Samoa i le nei tai au. Ia oe. Sosoani mai fo ilo mana. Ia te ima ua. Whaamanuina o lo suafa. Ua, ni nei aso, o ni au auna, o ni mea whainga luenga whaatawa e atua. Ia e whai maala wa au lau tala le rei tai fo. Ma wala au le nei aso whaangana ina mea whainga luenga le atua. Ia e tama. Moi lau lava mana i le nei tai au. Hallelujah. Whamanuia mai, whapaia, whaamatango fie oe lo mātou atua. Au oe le nei taratara noanga e ala ia o whiopa ia le tua. Whamanuia ia Samoa uma, whia lava se awa noa, whai ona maua mai ai le nei whasoa. Ia pa iatu, whamanuia atu. Ia le uso po tua whine o ta maati nā o ai lava. Whai ona maua le nei whasoa le nei aso. Ia whamanuia ia te ia le nei tai au. Ia tele so i ingalo mātou tua, ma ia whamanuina lo suafa le nei aso. Ono suafa ia Yesu ua talo wala au atu ai. Amene ma amene. Hallelujah. Ia, ia le atua le tai au fau Samoa. Ia, fia lava e tu inatu le au whatalofa. E ala suafa manu malo Yesu ke viso le nei aso. Ia, kata alo fatua ia to ele usuma to fine. Ia le atua le tai au. Ia, tamwhai lava e Tarata noa tu se awala whaafai fie le nei aso. Ia e whapena o na tatou. La ngona ile fie pe whaalongolongo ia fiong pa ia le atua. Ina ia whaamarosia i o tatou ola au na ile li. Ia le atua nei tai au. Ia te alofa tele, ma te alofa tele ia to e Samoa le nei aso le swafa manu malo Yesu. Ia, pasta pe esi gau. Sau ngangani pa pego ai nei tai au. Ia, ia le tō pasa. Ia na ona toi whono hapi e tu lavo i tu sama au saumoanga neas. Ia whatalo whatoi marenga whaloalo ia pa ia si o tātou tunu. Meise o i lātou fia pēa e turi mata ia pēa ia Paul Kalambel Global Kingdom TV Channel. Ia ia so taitasi. Ia whatalo whatoi la marenga whaloalo i lau tapo inga Samoa. Mai maunga te tele se ia pa ia mwaiti. Ia whapitoa foi se whatalofa ma se whaafei loai. Ia i le au whainga ruenga pa ia le tua. Ia o whapenao na whaatuna pa uia ia i tue fia o hao te ro nei. Ia whapea tulu inga uma nei na rolangi. Whea o e maua mai ei nei fo i Porokalame. Ia whatalo whatu male ngang whaaloalo ia te ori tangata o le tua. Ia malu whaitua. Ia malo le sai malo whatu e toi ngā ruenga le tua. Ia rufangi e le tua. Ia fōa i le tō malosi. Alana wha malolonga. Ia te utou. Ia o lana au whainga runga. Ia wā lava se ai. Ia mule malo le tua. Lave ina se anganga mule malo le tua. Ia sili o na wha malosi e le tino kiriso. Ia sa taitasi ina ia tupu pēlo tātou whatu tua. E ala lea i le longo ina pēa.
ia o lana upu i le aso ma le aso ia le ngata fo i le uo ma paanga fia pea tuli mata ia pea ia polkalame fo ia ma whasoa ia le nei fo i ala leo ia so taitasi ia ma roso i fumanuia ma lo langi ma ia te o to uo ma paanga grupo Kingdom TV channel ia ma ainga o le tala ia whaftai mo lo to talo o le tau te talo ia leo o tau sisila mai ia leo o maua i pea e leo whainga luenga pa ia le tua ia maro fo tangata le malos ia mātou te o mai ia e taratara no atu ia matufa atu ia le upo le tua mō tātou uma ia ili nei tu la le aso ia ma loso i fo manuia ma lo langi ma ia ili nei tu la le aso ia ma le anga whaloaro pasta ia le li Amen. Ia tua o te tonu ia na fo wai lunga na tātou fai tau ni aso ia marta utu o le luka e se fururima ia ta punga mo se o fitu ia mo fo so taimi ia to fai tau wai fa so solo ai tau kwato ia matata no tu la i vaenga lea e bale ia utu na wai lunga i tātou tusi fa pea o le mamoe na se nga ia si o kule pas ia mana i tele o le mamoe na se ia waka ko ma se ia ia le wo mo waka ko Yesu ia Yesu ni ta fo se a mere a sau pa ia le to mai mo mai ko i mai ai o su ia lo langa mai le anga de yo Yesu dawa no futupu lo so fu ma le ola wa i ba le ia fusuna o le aka fo le ku pas ia ai si akala ba ai fa le nganga ia o Yesu fo le leo ma mo le sa o sa ili mo su e vai tatou po feka ko se ma se vo ni pas whatever ia ele bakele la nga maua o Yesu ele ai o le nga maua o le foi ka se ia le tu mo o lo na winga la o la samanga o yo ka umo mo mo Yesu o la sunga po ia lo po lo sunga mo ale le po o e pas ia fa kai de ia le tu mo aleluia ia le tu wa le ia le o tu wa o ma mo na se ia ma mo na se ai ba le la tu sina fa tauna ia ta tu fa tau na sa le luka ia se fa ta fulan na fa upo ia so ma na ho ta fa ta uma foi pui e fit foi le pasta o ngore chepta le ia e kolu me le lo i tonu a fa pela ka fa so ko ai wala mo ma mo so ma le tupe na le do ia so ai mul le tali ai a fa pela ta te fa so tu a mali e familia nga pa ie ka ke alu pe ie ro mo winga ka ke fanga o ma ta la tonu le tonu ia foi le ia e fa ia so le tu amen na ia tele ia le ato no pasta foi le le tala o falongo so e ile o que siano amen ai o le tau le tai au foi le ai le amata tu foi ele ma fa tau ma fa so mana tu o le upo le tu e fou pe amen e fou pe le upo le tu amen a fai o le kusi le ma na e falongo longo e na po si au ona le tu ia ato no e se foi se au wala kulo e se foi se au wala foi le pisa pe al fengor kuka ia le tape na ina foi o nei me o me ai fale nganga o wa atato va ai foi me ai fale tino e fa pe nga fa no me le pisa mai tanga te sambo fa mai sole se o fiwe ai mo ia sao ai man tu e mai foi le tu ma fo o fai ia o risi aso ua whaakale moa. O risi aso ia ua whapakiu. Le moa. Ia o risi aso ia ua whaidisosi. Le moa. Ai, ia ai whailele. Ai o le mapofau. Whailele sui le kuka. O le moa. O le moa. Ia o risi aso ia ua tongi eni whala au poangi mea. Ia o risi aso whasupo. Ia o risi aso whailwhalai. Pea me whapena.
O lo la te tonu ngā le pasta pe o le mele wala ingo ko e alo e kiki. Ona o tusi foi le tonu le fio pa ia le tu. Pe o no fai tu. O le upo le kua e fau pe. Se kalfa kai le fai tu. Afa pe le ngo fa lo o si tangata. Pe o la foi fa lo o tangata le maule. I lunga o le social media. Atono ese foi le kukanga se kulo. Ka ko ia se upo fa ngofi. Ese foi le au wala la foi e kuka e riskaka. Ia, risi au. Ake walu ko ka mo filiki ku ai ka mai ka. Ake kilo ku ai fa no fo ese foi le wala le ka ke tulo. Ia o e loli pasta sa olo sa no ngale fo le upo le tu. Amen. Nga o le tu o me fo. Amen. E ka como ia e na luelo na nganga. O la nga luelo na nganga mo la na upu. O le upo le tu e ola. Ia. O le kai umala e whaalongo i tangata e se whaalongo le skanga kai disko i au na le tu. Amen. Ai o fo i skanga. E whapenga fo i langa i fo i whaalongo. Amen. Ai whaai au le whaau e kas. Puso le au kua o le bela. Ia, o le mamoe o le mamoe na se. Au wala lai whaonga. Ia. I le ngalue mai o le nganga pa ia. Amen. Wai e sila fie le nganga pa ia ko winge. Ma meo se ye kanga I fe kau ye ko nga fe au le kai amen le kai le kai e mai la lo na nga me ya e fe kau ya me ya e mai foi au wala la usa u ye e va ko foi le fa nga foi au mo kula ya amen e sa wala pola le ka ko fa do yo avant le upo le tu ka fe ola mai ya o fa do o fa ka mai de ngai la o ka ko mala mala ke e o le nei o le kala masan la o mai le sin kala o mai le is fo ma ngai amen ma yo so si o ka ma ai no le tu ya le tu ni ka poi sa lo pe la lo winga le o la tal pas wele tu lo nei ja ia tam foi wele ka ko e se ko nga ma fo wele le va pe ai wa voi la voi la mo me o di la fo e fa so me o di la ma mo na se e ai o le ta wa voi le a o te mana tu fa pena ia e mana tu wele lo le upo le tu fo pe ia lava mai pere to vai mai mo mai pere ia to no fa manuele tu fo I lau fa fon ni tu la so ia so ni melenga pa ia to no se fo se wala le pe no ma fo ia le la tam fo ia to fo ma ku ko pe ia o ma mo yan se ko fo ele foi fora ia ele tau de lona wenu na ta tu fai tau ai se fai tau atu la ni upa o nai fai upu ia li mate te nai ta tu le aso mana ia ta fai tau ma pe foi po fitu ia o fala tarata ia te ia le au te lona uma mai sala falo longo ia te ia ona mui ai leo le au farsaio ma le au tusi upu wa whapea ua talie le nei tangata o ea sala o ai whatas foi o ia mai la tou ona whitalai atu ai leo o ia le nei whata oto ia te la tou whapea atu ua ia so o tou e ana ma moe se lau a whai e le iloa le tasi e le tu ua e ia le iwa nga fulu ma le iwa I le vau. Ai alu ma sa ili I le na le iloa, se ia maua. A maua ua whafuata ma le oli oli. A o atu foi lona a inga. Ua whapoto poto aia na uoma e tua oi ma ia. Ua whai atu ia te tou. Ia tātou oli oli ia. Awa o maua la ma moe na le iloa. O te whai atu ia te o tou. E whapea foi o na tele o le oli oli o le langi I le tangata na sala e toa tasi e sala mo. Ai ti iti e a mi o tonu toa iwa nga fulu ma le toa iwa.
o ele tusa ia le sala mo amen ia na ia le kai kawaka na vai foi ia pas ile ngai fe au po le sailinga le a Yesu ma fe talenga Yesu o ngola wala nga fa Yesu fa to pe ki ka ba ni la ngo fa Yesu fa to la nga lobo o mai ia tangata sala ma au farsel o mai fa longo ia Yesu ke viso la e fa longo ile ufu la ka longo Yesu ke viso o le ala e loko ka ngi fi fa longo ile loko ia Yesu ke viso ale ala e ila i kua madauri ia ki kilo le mele ele o fia o ri le fa me le kala tu spa bo muy la ori o lo ai fa kasima lo fa kasila ia Yesu ma o ma ia sala o le mele nga le longa se kala Yesu fa ko le o si la fia Yesu la ngonga ia fa longo ku la ngonga le ori o le kala ngo mai le ori ia ngai kanga kai o mai ai e o mai fa longo ia Yesu le fa me o le au ia nga sala ma le fa sei so longo le me ka ngo ni ka ko o le mena nga ma fu ai longa kala ngo Yesu fa ko le o ngo fa ku Yesu le la ka ngo ile le ma bo ile se o ngala o le la ngonga le o le au kusi upu ma la fa sei o le o kanga ke ngi la tu te tonu le mauria ele ma fai o nga ngofo wa ka sika pa ia marga ka le pa ia o le o Yesu le sa manga ku le boni ka mo ka ngaka bio ko mai i le wa e ola ia a ro ki kilo ku ngala o le o ku ia ma au sala ma au ro miliki ko fa ka si ba Yesu ele fica wile ni ma fa o la uska no ala kusipua ele fica wile la ko ma fa le mele ele saka kauma makaka marum ka pa ia la ko ke mino fakas ele kauma iska ka sala ele kauma iska ron ale bo ba ipu ele mero ku pu mai le la ma fu ai le mero le muy on kau fai muy lo la ia ele sa or mera fe meu ele sa or mera fai su ke viso ya al mangea la mera o le nga ka ngolo Yesu fa ka ko e ma ngai ka o ko ya ke la ko ele o le nga la Yesu ke viso ele o Yesu fa mo fa pe nga Yesu ke viso nga sa o sai ma ko fa kala vo le Yesu o le fo mai mo e mama ele fo mai mo e malolo o Yesu mo tangata sala o le Yesu fa ola sa fa ola tangata sala a o le mena le la la ka o fi ke le o le la ko ko ngara o le la ile fe ka we o la ko mo mo la ko ma fa o ia ka ka ni fa ka si mo Yesu ora so ko fonga ri pasta o ka ngol bene ma ngai ke le tu la ngale wo sa mo pasta a tatu wa ai e luo e ko nga takata le ikonu amen ole awali nga muy o kusi upo ma farasai le wala nga muy le wali passa pa kilo le kala e vama i o fala talata ia te ele au te lona uma mai nga sala e fala longo ia te e se la group le ese grupo ma o ke longa o tangata fo i au la fonga o le si wanga le wali matangata nga sala o la koula ia le fa mele kala fa menga la koa fa poco e o mai e fi fa longo ia Yesu o le si la grupo le ka mai fai mai ona muy ai le o le au farsai o male au tusi upu o fa peane ele ala lo grupo ese le au farsai o male au kusi upu ese le ia ke longa mau la fonga matangata o le va ai a foia a farsai o mate lona i la o le va ai kusi upu ma farsai o
ia te lono i au la fonga o kanga sala e lau makua ki kilo kala e lua group o le group mua le mua mai le ngau mai fifa longo ia Yesu o le au la fonga ia matanga sala au le au ia pa ki kilo i le kala e fōringa mai o kama ia o le lako mafa o le lako mindset e le ai masisi o la koe isi ang sala Amio ko una ko. Ia, ai sea. O le faiva o le wali ia. Amen. O lako me fai. O la ko e tau sia le tu la fono. Amen. O le la ko wala ka ko ngunga ma la ko iloa. O le kula fongo. Le la ko sia. Le ala ka o amio ko winga ila ko. E ma ko ile ai masisi o la ko e isi ang sala. Le ala wo kilo ko lo le au la fongo. Makanga sala. Le wo ifo ia Yesu. Le ala wo complain no. Muy no. Ongo le la ko mafau. Sa ola ko. Ola ko e mi ko. Ele ai misi ola ko e sa. Kusala ole wali la ke la wo ia. Ni o te lona po kanga ko ola fonga. O kanga sala. Fa me o kanga oi. Asa. O le mea ngā rai whai le au au la fonga. Mga kua kele le au au la fonga le i. Le ngā maua loa Yesu koe whafo i uma mea risi ali. Oi, o sa kaio. Ia o risi ali le ngā sau i o Nicotemo. Sa ngā whai o hoi ngā mea. Ia mare kele au ke longa le i. Kele ke longa le ka umai e leo ka ua mai la koe ngoa. O te lona. O le va ai a farasai o mare au kusikupu. Le wali e ngā lue kongo le manu. O la kou wa mi o kongo. E le ai masiang sala. O le au la fonga ma isi kangaka. E ma koe va ai maua lalo e le wali. Ia pero, i foi ka keilo le ngā lalo vika. Iyo. Le mangai o la makanga. Le mangai o foi pui e maka mai. Pe aka kou kilo le ma foi le ma in order le ko inga kanga e lua ko inga kanga le i le makanga o le group mo o te longa makaka sa o la ko nga mai a Yesu o le group longa lua o ai o farasai o male au kusi upu a longa fala bila e le ai masisi fi alu ya Yesu fala longa ya Yesu nga ko la ko sa ola io manga ko la ko ka o ami ko winga la ko ile e ko la fongo la ka si ko mamma pe o ma ngai ala nga pasta o mele ila wa o kilo mala o wava ai ia o nga foi lele pa kilo ka urukala kusa o me ko ngale le nga sanga ringa sa Yesu na sa wea o kele o ma Moisele o ke longa o le o nga sala e o foi lale o ulo i kasi ya ma Moise o kusi upu mo fora sai kusa o la ko uma le sa Yesu sai wale banga a kau se o tangata ang sala o le sala nga makamai fe yo nga wa pa ule ulu ka ya akamba eva inga wa ang sala ya atama eva o ingala ngai ke mo ke ni se tolu fo po sulima le nang for mai kamala le wo mai ke longa ma iska nga ka fa longo ale le fifi ele wali ale lo la wali o la ko umana ni le so Yesu isia le wa masala ka uma pe fa mai lo mai ko po le fur ko wa masala tanga ta uma wale a wali vi inga le tu o lo mo vingala ele umana malama i farsaio makusi upu o la ko uska ke ko o la ko ele o vi o mai fa lo isia so le o manga ko ga le lo fa mo le wali e ke lo e la mo fa pe ke ni amen ko mo loku ma me o ko ga ya ka ko na ngai ke mi fo ga ke manga ko ai wo se wo manga ko ale se fa ko ka fa ko san de amen vi ele e si do mo ko ma wo le mo ke ni ko mo le ya e wo o te me fa ia ai wo ko geida wala kurisi di de kikire kalo ia ai ko kurba ya di mai busua musu kalo ngana kusa ele manga o kalo yang ia amen
nga fo yo ka ko nga loku ma ai me uma fo ia fa ole ko nga mindset nga lai le tanga fa pe nga pe o ma fa le sai i fo dinga fa pe ma fo nga kongwa ka fo ka le mga fa pe o ia la right o ia la sao nga kongwa ia nga muso ilo la ie ko e mo bia sisi kakalo a sisi ka fa ka wa amen amen sisi kalo ska me ka mikiki ska ka fo nga de e mo kwa ke nga la ka ma ise ma fo fa la dia ko nga ka ko nga le wa manga ku ifo o wa sa o ela é alright o ela é a meu com me va pegar brisi ma fa mo nga o le muso e ku okseli mo se siru mo e ma ka no mo e malele kal com wa pas ia i marka malele kal com wa ele la FK i da wodi ia e mala ko ka o fi fo ngari kula fo mo ia o le kausila vai la ko ma ko de sa o e ta wa mi o tu no ina la ko ile kula fo yo ala ko kausia kula fo no ka o mi ko nga amen ole la ngonga la nga le kilo ile wodi ia le bede fa yesu ia le sa o ma ho fo se sen mela pe la lo la i ke lo ma ka lo mo fo lo ri fo mai o ka sala ar fisiri fa vela ko yo ya mo si melo winga o fa fia mi ko nga kongwa pas nga wa mo mai pi fa fia mi ko ala o mo le si fo la me o le ma o ka ngi o le ma yo ye ma e ki do le ano moni ya o yesu ke le sawa yesu ke so le sawa na sawa su le tagata sala nga kongwa le ifa pe nga ka ki yesu le i bera fe me wori da e ka kilo sa o aka ko ba fo le fe au ka ko kilo le au ku ma le winga ko mula go le me le fe yesu amen o yesu wa ya o le tangata sala la sa wi amen e awangi mga kula le wori o le wa nga sala ka mo le sa yesu e ka sala ka ko uma la langi ako le la ku pu ko ngor me le ke mi amen e le se ka wi da marwa ai ta ngata tau si tu la fo vai ma volalo e le vai mo la lo ke yesu mar be le bo vai ko e le sao ai ma ngai yo le na fa yesu fa ko le yo le bo kana ngo ai lo yesu i le fa ka o ko se fa no longo la ye le oria amen fa no longo ma ye le Leo muy. Leo dia muy. Malau kusi lima. Malau kusi. La mala pe fo ringa fo le pasta. O la fa ka ka ia Yesu me ia mera uri fa. Ai ngalo le wali ia. O la ko wisi ka ka ringa sa Yesu. Le sa usa ini. E makua kala. O le tala fa ta oto. Ko mai o le ma moe le sa Yesu sa ini ma moe ngasei. Wa le kala fa ka o ko nga ringa si mai Yesu. Ai au le kala sa o ia pe a tu le me ka nga ku ia na sa o Yesu sa ili le kanga ka o le se ka kang sala yo le wa mai le ma mo le ngore kala fa ta o to o le kala fa kusa kusa la o le ma mo nga se o le kanga ka o ka ko o ma mo nga se yo ele kasi la se ma mo nga se le nga se la menga lenga sa Yesu ole makua ikele o ma mo ngasei ma ko sa Yesu le la lolangi ato sa nga i hola ta amen be na nga sa ia wa ku wa ilo nga mamalu wa lo nga mamalu alu ese mai lona no fo ali amen au sa ia wa liu tino tangata pe o mai onge mo mua foi po sufa amen ku uolonga mamalu o peise tangata o peise polonga o sau pero sau o sau wa o kangaka sau lalo alu ese mai le kulanga mamalu mo yo le tupu o sau asu e kangasa ma ngai ke pasta akikilo le amakango le mea le origin o le mea ma fua mai ai kua o ngau sala sala tana ngai fola i le kene se kono ko ia Yesu amen
Nea la ua ko afio mai la Yesu ile kingo I. A ua lewa nga fola mai. Lewa fola. Ma fua I se a nga fola. O nga ua nga sala I a kama e. Amen. Wale ususkai a kama eva. A nga sala loa. Nga e fola ala I kua ngal kama lea. So ore kaimi e a nga pa ua ile ulu ua kangaka. Ulu mai lo ma lea nga sala I lalang. Sa ulu ile tuara. Iyo. Ole mali ole mele pasta. Ole kapenga inga e le ku ole faltanga. Kapenga e le fa vai inga la langi le pe fa mai pe teu. Haleluya. Ole kamai ma mo nga fasia ile fina ngalo le ku ai le fa vai inga la langi. Oe vai ke minga fasia ile kamai ma mo ele. Haleluya. Ole ngo winga la e ko por mele. Ele ke ile ku or mele. Ele o se me fa fo se ile Wale vanga kapenga ele atua. Amen. Ele se men ke kupu fa fose. Hallelujah. Wale vanga kapenga ia fika ele valo ia ole nga valo ia mai. Ia. O ele kai me mai ele kakare. Ia. Ele kai me o mai ele kakare. Ai a fua la le mau a peteu. Ora ka mai ma mo nga fasia ele fa vai inga la langi. Umike. O mo kwa I ova ku ele ise me ko se la la. A lalo langi. Lenga nga sala ile uru I kanga kai kong. Amen. A wale vanga ka penga ile ku le fa ala kanga I kua. Ai le se me ko se la la. Le ise kanga ka. Le ai ma se me ko se la la ngi me se ka o se kanga ka po se mangu po se a. A o si le fia ile ku mai nga mua. Le mele la kupu I pe a faila me ka o la la. Amen. Le nga o la la ngi lenga oso mai lenga sala ko. Amen. Ai vai lá I la le fola le kene se kolu foi po sulima. I le kamarea. Esa wa ko mo le ulore. Ora ngaka. Aqui kilo la ia. Foi le pe ava fe tau le fiong pa ia le tu. Ele fai ele ko se fa sala ngoro. Ola nga sala ina. Ngale ngaka le ko mo le. Ele ma se upu le tua foi le fa pe I winga le nga sala. Haleluya. Ai o Yesu la le kamarea. O ia le nga. Denga mangalo ia ka ko sala. Iyo e ala ilonga maliu malonga kang mia malonga ko iku. Haleluya. Aki kilo la maka mai ele ye kala. Maka mai le feke nga o me yelu. Grupu yelu. Amen. Ai mafu mai la Yesu kamarea. Anga valo ia mai ai ku pasta. Wale vanga. Mena fa pe de se me fa fose. Ia. Le vanga ka penga ile tua le fa ora kanga mo le tangata. Ia. Amen. Le vanga sa ungi ile tua. Esa e fa penga fa fose ia me ale tua. Ia. Le me o so fa fose me le ku. Le ai le fa penga le tua pasta. Le me e in ora me ale ku. Fa penga po salo. Le vanga valo ia mai ole ele kai me sawa ele kai me ka ungu ele kai me sawa ka le anga ke tu mo ina le uro na ka ele kai me sawa ka le o yo fa hola. Amen. Ele ka mai ma mo ele ale tu ele kai me a winga mai le ala wa ia al bela le ku le ala wa ia le tamba ma mo ele tu le lang ya ai le uro le umano malama ia le kusi pura para o fazer jangan mau wala nga wi mai ko la yo o le si me nga ma ya o le awala sa unie le atua e au winga mai fa haleluya nga li wale atua fa le awala biko sili nga ai vai yo le wala mau la lo a le winga lo kala nga fa nga mai ya maru o le me nga fa nga o fa ma amen ole onga le wa maka le fa ngo Yesu maka ma ingare onga le tu le ola ngaka amen e li fa pe nga kwa kupu ngi se me dai e o le kaimi nga fa nga u mai le alo le tu nga maka ma se fe au ke le haleluya ole ata ole loto bola ia ma ko fa ka ka le sa ko ma wala ro lo ko so sa wan wi fo I fa nga mo I fa le man
ola mai ai makausi mai ale kaimi o soifua Iesu nga ua lema nga kaumawhai e ki apolo i le vale e nga whaasao mai ai le atua langa pokalame benga wakulanga le semenga ma kupu whafose Hallelujah ole wa ai ale atua ma le whaoratanga ale atua le manga e whai le o langa o kaka e anga ia Iesu ke viso i ole kana le lei foi la le o le malo amen Amen. Fe au le o le malo o le tu o le kakaro le como lalo. Au le wa luifo nga i o le fale o man. Ale o onga. Se yo o alanga ku mai Yesu manga o onga. Wa me Yesu ke di sa enfermero lo como sa enfermera me lo fin ngalo kama. O kupu mai mama so fu mai Yesu. Ia o le ala o mai ka ku sa ka o le ka ka ngo. Amen. O le ala wa o sau i kanga ka sala. Ale amere wa kupu le i ka kai ka usia le la fo ma o ida le fekenga inga le le kai ni e o mer ke mi pas mai Yesu ke viso alleluia le ro fatu no le tu amen ia ole mela na e ka uma fa mala mai na itato o Yesu ke viso le alo le tu o i ka ko ke mo wai le ola amen ele é se ngoa po I lava se perfeita o I lava se kupu o se kupu esse a kurfa mkalanga ale ya o le kupu le nga fai mai ka ko ke mo wai le ora o Yesu amen o nga o Yesu wa e ka ke fiwa na ko fai solo ngisi mea ngisi a wala esse a ku le o Yesu le wala me Yesu o ngi le ala o le upu mongi malero ele ia ruatu lava se kasi ma pe ale ui aku ia kasi ale ala amen one way amen kasi ale ala ifia ile langi ile kama tama ele fa mai ka ke ui ku se loku ku logu ngi ka o ma fa fo ia ele tu mai e kilo la ye de me ale sa o Yesu na saula Yesu mole tangata sala o le fo mai moe mama ele o fo mai moe malo la ko la ko fo mai nga sa ngale le ai oi mama ka ko umare la rangi la mama amen ang sala umalon lang la sa wa Yesu ke biso nga sa fa malo lo oi ven sa mai le ola ya oi ai la Yesu ke biso ya oi no mai ola amen wa malolo ele ka wola lo nganga amen ele ka keringi lave fo ngale ni ai Yesu ke biso ngo fo kupu Yesu lo wola wa e ola ya Yesu ke biso amen wa ya o ele ola amen ele me o le wa ye le alo ya te ye le ola amen o le o ya te ye le alo ele o ya te ye le ola ala me va un gol goino wasa amen o la winga nga lo ka fa ko a o ka ko ka la ngoi le ma mo ele nga sa su ele ma mo nga se ma le pa wa le o tanga ta tu te mo ele ola o Yesu ke viso o yai foi da ni sia o onga ngisi ka ko ngunga ma ngisi o onga ese aku ya Yesu e ma fai anga o fa sa mo o fa foga amen la se amen na se na o Yesu la va fai be kuspa ia amen o Yesu ka ko ke mau ile ola ba ya le ma mo la dia o le e fike nga I ia fai mai o ri o la le wa ku mai fa ka sima ka ka sala se ke le me lo vai vai o le mai e sa e mai le ola amen ma sawe va kule ola I loto tangata me yo se ole fale tono le mele I la o ka ko ngua pasta ole awali I le kausia kula fong ole la ko kau ele ai ma se ola ko e se masala ola ko tangata mi o tono amen ole mele nga ia ole mele nga le ukirkilo kulo ile au la fonga ma kanga ia la ke ka o tanga sana ola wo ia o ia Yesu
le ala mo kupu me le lo kupu io le mafa fo wifo o la ese ki ai le masanga sala kas ai ngalo ia le kai mingu ka ulu mai le sala ikua inga wanga sala ka ko ulu ai makua amen or ka ko mama ka kinga ka mai le sau mai ngi ia nga kupulanga se o mai aga ko ai manga kuala o le va o le forfolanga mai Yesu o le kungkula fongo o longa fa la vela o le kula fongo nga mua le folanga mua le folanga o le kama ai oi lenga fai le ku e le kenese tolu foi posuli ma lenga folfola le kama le io le kula fongo ko mai ia mose ko mai ia mose mo singai o le kula fongo la lenga mai mangu le kausia la waria le fama le kusia kalatia o le kula fongo o le kai kama i fea ia ke riso Yesu ko fe mele fe pa ia le tua o le kai kama o le mea nga fa au popo mai le mea folfola ai mai ai o ia i ku le kenese kolu foi pasulima se fa solo mai se ia o mai ia upper amo o upper amo lenga ko ia maka mai nga fofo nga le tu maka mai ia upper amo ia sawia isaako mai ia kopo marfa nga wa ia kopo le ranga mau le ngu la le lenga o ai kupiko amen lenga fa nga o mose o lenga nga sa mose mai nga wa uma kausanga fa se la portu lenga ngofo polonga i o ai mangkua o mena ngofo polonga i o nga ka wele kua ya per amor ke mi nga o se la fe nga e ngofo polonga fo i le ngu le fa se la ko sanga o ke ave se mai i nga le ngu le sa ngofo polonga i male oa amen esa wale kua nga ko lo ko sanga nga le nga ka wi le kua ya per amor se lo ngu o nga mai mose mose or ka fa nga e kupiko le valo yang o Yesu ke so le ku io e ku aku foi o aperapo io o makanga o fofo nga le ku nga makama ya aperam amen ia o fofo langa o le kamare o ku aku aperapo or ka mi o le uru e kanaka amen ako kitilo na lang sara wale va nga yen sa wa mai o se o ya apel amo ko fai fu nga le ku ia peramo ia fa nga o apel amo mo o isa la elu ia o ia kupiko nga o kanana ia ko inga marang fa nga le nga kupo lo le ngu i fa nga o e mo mose o lo ka mi o fa ko ka usanga ia ka u ya abraham ne ngo fu polonga ia mai lo o ese mai lo mai kupiko le ala fu mai lo i le mongo singai le ala fu mai lo kula fongo le kula fongo o le fifi le o ia Yesu o le fa la vela le o le me ale fa mer kusi o kalatia o le kula fongo o le kai kama e kai o feme kai ia ka ko e kai ia Yesu ke viso le ala wa fa ngau mai lo Yesu fa mai le kala Yesu la ngala un ma tai o lima foi upo sfulfiku o ke le isau e kakana li ko kula fo ngo usau e whakaungu lea whakaungu le ukasi aloku o le alofa le alofa lea o le alofa o Yesu la o le tingo o le alofa tu noa o le kua le wa fai le tingo o le alofa tu noa o le kua e ala i longa alo o Yesu ke visu le alafa mai o ange sfulu yonge sfulfa yonge mua foi po sulfa fa mai ua liu tino tangata le loko e fa ngau mai la Yesu ua makua i maloa ma fo kama i kula fo le ka mo fai a Yesu e fa ofio kula langa kala inga malanga o onga o ma fo kama e ia langa mai mama awal kula fongo o kir kangaka amen o kai ni e ke sori e kula fongo ka wai o mu ma
Le foi ko mo Yesu. E o ku le fia ia la mo ka mo i ma. Ah. Ya avala ia ali pas. O onga ke mingi. E ko ngeki nga ia Yesu. Amen. Anga o mai la ke mingi. E sao mai la onga le ma fa pe. Mo ngule ka o ka ke mingi ma. Iyo. Ko vinga mo ku e fi ia le tuo mo o le ke mingi mai Yesu mo ka ko. Amen. Le la fo nga mo ka ko. Le mo ka ko fa o la ingai. Ole amenga la Yesu le mai. Ole ala fa pe me ka ku so ka u su enga ole ma mo le nga se. Amen. E da do fa me ka ku so ka nga sa we ai se si o ko nga ole winga nga ko o ia nga nga ma mo se la o se la kas ia e ku ue nga ia le va suriva ai alu e sa ili le na se ia mau le upu nga mo ho fo le upu le nga po o e su e se ia mau e alu sa ili le na se ia mau a fela su e nga su e su kau ungo su e nga Yesu o le mamoi sa tau le mangia la le belo ka ye ko wa le fike nga inga le fike nga ye kula fongo male o nga ma Yesu le kilo mai le fe ya Yesu ya o usa le winga nga o usa we su e tanga sa o usa sa ili le nga le ma fa ola le nga le lo fa ola ka ile nga le o nga le lo ka ko uma le wori e ngo fa e include me la wori foi muy o le ngalo le wori o la ko isi ma mo se o la ko uma ma mo se ala mi su mo sa ili ma fa ola ile nga le o le winga la tala ile o nga le fe me Yesu le wori ile ku unga o ma mo ia ai alu a su e merkas ai ki kilo e foi fa ma vo mi o ma mo e fa nga place le si ma mo lo por lo ai le aka nga lo e le si sem fa nga su tu langa ya oi e le si sem fa nga su ku langa ya oi e le mo fa nga la ia le si ma mo e fa ko vai ma mo lo sei a lo que fa nga ku lo mo na tua ai le mo fa nga we place se oi lumo le tu o nga o Yesu wa le varia le la me ye kala e alu a su ese ya mo ya nga ka ko lo le ya me lo ma mo sero ai a fa ida le ma mo le e ma kwa so e o kia e fia ku mo nga alu e po fe ma o ma mo ma vangu wa e alu e su e po fe wa le ma mo le kas o ngori mere ma fa pe baba ai le mere fe me Yesu nga ke awangi fango se kas na vale manga ia sao mama mo se la sao uma o le aka o le la lolangi ko uma ia fa ola ina ola uma la amen vai der su a ele manga I fo le vangu a lu I fo I le lave o le va ma ko le lo se a se o le mele le fina ngaro ai o fia ai le ma moe po mangua ai o fia ing ai o ma lili ang ele ma moe ai o vala au o fia ola le ale menga ni so Yesu amen so Yesu e ka ko sa ili de tangata na sala e vai merkana ko spa ia sa ili de ma mo se ia mau e lo mo kwa mama ako ko Yesu mo fa lo kangari o mang fai kanga mo ling sau ni ale le fa lo kanga mang ia mama ka mo fi Yesu mo e ka ko uma amen ko pa wal mere ko ya o e fa kanga ko ya o ya Yesu awo o already mame o mon kapena Yesu amen ko ya ka ko ta lia fa ko ya ka lia fa ko o la mere nga sa Yesu fai ka sa we o sir ka ula
mo ka ko ang sala. O longa winga la, o le mamoe ngase. O le kang sala. Ele whapela o sikalwaka koe hoi me o tino. Sikalwaka kai a whapenga fio mai Yesu pea kako wawa i whalikingo. A whape whamilionga i a mamoe o leile ngā kaimi. Ia ele mwhangalu Yesu sa iri uma i a mamoe ngai leiloa. A makua la kala, o la kala whakaoko. A whekaunga le fionga whapai ia a fionga pa ia le atua. Kasi le upu e le mga umia nga wha malamalama, langai le malamalama, ka kana winga le upu lea. O le wha ta oto. O le winga sa o le upu le wha ta oto. Ngai kau kala i sui, le kaimiwere o umang kala ngō maniko temo. Po le matai o e tolu. O e yonge e tolu. Le whaipu le sifurukot. Whaipu sukolu ngai. La wha Yesu, whawhewhea nga ko karikongu. Ngō kou le karikongu i kala i o ka whai ako o kala whale lalulangi. Ia o kala i o ka whai ako o kala whale lalulangi. O kala whale langi. O longa winga. O kala whaafaka oko. O longa winga. O kala whale langi. O le amai e Yesu whaafata oto. But heavenly meaning. O le winga o kala whaafaka oko ia. Ia, e kele au whaonga Yesu ia tala whaafata oto. Ele malamalama o mai ka o iso Yesu. Ai whawhakai le au so. Ngā mai whesiri a Yesu i kua. Yesu, o la whai le winga o whakaoko le. Ai me se whai le whakaoko le. O le maa moina se. Kau i o kangaka whamakala i Yesu le winga o le mele ka o le whata oto. O kangaka i nga muri a kukua le. I kangaka i le whamakala i Yesu. Ai sea, nanga le lala o nga so o i e whamakala le winga o le whakaoko i tangata i. Ngā le maanga i a kongu o le mele pata le o kai e. O le maa moina se, o kākou? O kākou? Sa ili mai Yesu i a kākou. Iwe. Sa ue sue oe, po le are koe ngā loko le angasara le e tangata. Ua po le a po feo i ai, i roa, o le angasa le sue sa ili Yesu. Amen. Ia le ala wa maua rau sunga. Ia. Lewa mai lau sunga i kongo le pā mā moe. E iei isi mā moe lai se. O lai tu iei Yesu. Ia. E me Yesu te tu le whaitoa ma. Koi. Me ai se whaalongo mai lau leo. Kala. E se ame koi Yesu whaikoa. I lore e mangumo mia Yesu ko kongo. O Yesu ko kongo ro loko. E de ufafo iei Yesu te viso e nofo tupu Yesu ko kongo oe. Lea raya, e manga o Yesu fiara kui kukongo oe. Amen. Kui aku le whai kukoa. Ma ia e whaalongo mai le leo o Yesu. Kakala. Ai roro whaalonga mai o le leo Yesu. Ai le kala. Ia. Ka leo me Yesu ai whaalonga mai longa leo. Se whaalonga mai longa leo makala. E uru whale aku make karisua whakasimaia. E alu i kokota. O te uru whale aku make karisua. O punga Yesu tusia whalinga. Ai mangi, lea lai whea koe i ka pokara me nei aso. O Yesu, ngā sau e sa iri, ma whaahola i le na leilo. Opo lea whana koe ngaro loko rao lea ngasare le tātou te iei kaimingei. Ua, lea o iei lo le whea o nei aso. O Yesu, ngā sau sa iri oi. Lai mo mie Yesu oe ke fo i mai. Mo mie Yesu oe ku uloa ngā oranga e fo i mai ke mo wai leola. Amen. O le mea ngā le sa wa Yesu. Sa Yesu ea i ngā ia wha maa ngā rola wa masala. Ma sa Yesu e se la wamo. Ai me Yesu e wakule amo Yesu. So e se le amo ngā wa mamafa kiri. Pasta, o la vekala. Kako kirikilo ngi ngā ua anga sala le urua i tangata. E whaikau i whamai o ngā whaia le kua ofu pau. Amen. O pau a are ngā whaia e Yesu. O pau a mangu. Amen. A ki kilo la i. O le taulanga mua ngā osi. Ngā osi e le kua. Le ngā mai pau o mangu ufi e a ka maiva. Amen. O le koko la o le kaulanga ngā i mangu. Sa ufi e ngā sara. From the time of Adam and Eve. Ngā ufi ai.
Io. Se ia o mai ala I kamarenga folo mai kua. O I lenga maka mai mea ka o kaulanga. Haleluya. Nga maka mai su I kua I ngawa sala le ulu I kaka. O le kua langa maka mea le ka o le fai kaulanga. Amen. Lenga mai mangu osi e kaulanga. Amen. Whaongare koko. Whaongare pa o mea uma. Se ia o mai ala I. Le ala fa mai loi o ane. Inga ua whanga o mai suri ki ufa mai whaauta. Ili tama ima moea le atua. Lenga ke ave ese. Lenga sala le laura. O le koko mangu I lenga le kua. Ele ia ave ese a ia sala. Ngā ufi ufi ai. Whako ave ese a lenga sala. Inga ua malingi le koko ka mai ma moea le kua. O Yesu. Amen. Oe wa aila iei. Ma o le kaulanga lea. O le kaulanga. O le kaulanga muri lea. Nga umai lo mea o kaulanga. Amen. Ia le koe iai lo maseava ngo se koe alu se o se kaulanga siri kukongo le mea siri o pa ia. Ma le koko mangu. Langa le umaringi la le koko le alo le akua. Le koko le kamai ma moe ale atua. Le nga sae lua ile ia. Le ori pupungi. Wa inga alu mare koko kong. Wa ngale os kaulanga alu kong. Wansa ia. Wa inga alu mare koko kong. Me siri pa ia alu wa ma Yesu long koko kong. Ya le merkale le Peru wa. Ia e Peru. Es full wa. Yes full. Tu sa lote uruatu le me siri o pa ia. Ono le toto. Ia. O Yesu ke viso. Pasta. Ma ngai o le maule ia. Le ngo kamo fai kamo. O le ma ngai o le Peru le te. Le wa eta o e Peru full. A kamo ngai fai ka wa koa. A ki kilo ia. O la umali o ngala fa mai Yesu. O la ualu e fai lo finga nga. O la ualu e fai le mea le nga. Ai sea. Fa mai Yesu. Langa I ke le finga ngalo I koko povi poa ma oki ma. Ma e le finga ngalo. Iyo. Ai fa fe kai wa e fai alo kingo. O le mea lea. O le ualu e fai lo finga nga. Wa vai e. A le fa mai o ange I. Fa auta ta mai ma moe. Nga ke ave ese ang sala lang. Ai o mai I le per fa mai Yesu. Te. Fa fe kai a morkingo fai a moa. O la ualu e fai lo finga. Ai sea. Langa I ke le fie I koko oki ma po ma mangu uma I nga osi. Le nga maka mai kua I o. Haleluya. Nga ufi e o ang sala. Ai o lo koko. E fa mangalo e ang sala. Iwe, ai, akan ka uma, le fa mai Yesu, o ke le isau ke vala au ye a mi pong. O e anga sala inga ia la koa. Sala mo. O longa winga. E ka wanga mo ka ku sala mo. Ka ko le sala mo. Ia ka ko le mo le, te mele. Ka ki sala mo lo. O ka ko karikongu ia Yesu mo longa mari. Mar ka ulanga le ngosia. Ka ko kalia lo e le fa ko. Le anga ka ke le vai le nga ku polanga ki ka ko ye. Kau kere vai e. Pe ora unha kupulanga le vai. Le sai Yesu king. Haleluya. O kako. O leo o tatu talia I whakopo. Te kaulanga le. Pia se ole koe fiso songa. Ma ngai kere mero ka o ye. Vi ia le tua. Haleluya. Loa pasta. Ia le tua. Kana ngoa I le. O le hawa ngoa ran mea le o ye. Iyo. Wa le o sa ili me Yesu le ngoa. O le temi. O le kaimi o lau whiwhiringa mo. Hallelujah. Praise the Lord. Whiwhiri le le kaimi. E sea, le wai mana mana mangina te au da. Ia, vi ia le tua. O le mele nga sa wa Yesu sa wa sa ili whaola mamoi. Amen. Mamoi le nga se. Ia. Kako. Le ana wa kako nga kupulanga ni le wa mana malama nga I o te au da. O le ala kaimi ni. O le kaimi o lukaria o Yesu. Hallelujah. O le kaimi ni. Ele ese simia ele ko ai vai fo de vai kau ka ko. Hallelujah. Na o fa la ve a me kupu. Hallelujah. Asui. Sa se mo ia la so. Ka ilo ka la kupulanga. Ai mo ia ngalo fa ko kupu ese mea. Se fa la ve la. Ai sa vai pi o le fia ka. Alu mo ia do ai ko kula me kilo fa ma fo gaming. So ele ai se me se ko mu e kere va ai ko ni me ma ka ki ai ko kupu mai o le fa la ve
o le maka ki o le ngasala le kenyi ne au ka ko le o mana mana le upo le tua ke do o le kenyi o lo fifiringa mo amen fili ngai do fa mo ku le fifiringa o le wala le ka ku ke mo le ola amen le kamare sa sa ilo ma ko Yesu ke miso amen e wa ka o e ka dia maka ku ka dia o ia le ka ku ke mo le ola fa ma ko le me Yesu e le aru se tasitama o le sipo ila mea le e mi kene mwhenga e luaku kama o whea la vase au wala o whai ei loku e ke fiu e uma koe ngā o ngai awa o mai le koe ngā perfecta e mo waire ki lea kami mai ai awa o kule koe ngā me kami e kui i e wala leo leo le sa wele whiong pa ia le atua o Yesu ke visu kasi ala wala moka kou ka lalo langi a amen i le ola e whao aleluia ngā o Yesu aisea nga le kau kau i ngā maliu sa tau tamai mā moe la ngā le atua le mā moe wheranga Nenga sawe su e ka ku. Aleluia. Le wa ku mai sa tau. Ale ma fai nga kala i le perisful. Pa fai te mo le kingo e fai mo. Aleluia. Ola walu e fai me nga ki fina alo i. Langa ke le fia ya i koko o povi po o ma pulu ma moi. Amen. Ai fa fai le kingo nga e fai mo hau. Ola walu e fai me nga ki fina alo i. Wai nga mari e Yesu e sau. Aleluia. Nga ofo i nga mai longa ola. Le fa mai le kusi e Ioane. Fa mai wa ia sa aku longa ola inga ia oki. Wa malingi voi longa koko pa ia. Ina ia mangalo ia ka kuanga sa. Aleluia. Si? Ia le tua. Ngia kere kam ka upasta. Ia le tua ngor ka kaimi. Ia. Ai mangia ni fi au. Praise the Lord. Foga mai foi sa mo. Ia waku foi se awala fa fai ngo fia na ofia tu fina ngalo me ia no futu ai le upu le ale tu tongo aleluia ia fa longo fe au ia kai mingei o kai mo fa mo ku le o lo ainga o lau fa ngau fa sanga i le tua aleluia fa sanga i le tua lo ainga ma lo mafukanga o fe lava po le asisi me ke o ko me mo wo kai amen i me le ao nga o la wa le me ngon pecha makolo o ke kala ngoa i le upu le au war ko fa nga se e lo kai ia ma ko le kana ko pa yo ko fa nga ka waso ko nga o ka ko ia so le time is short yes o pu kai ia me le sila me o le se me ko fa haru ngi lo la nga se kai mi umi i mea lea o ngā se wai opi a ngai maku pisa la ve e ruak fa fosi ale kaimi ngai da wango le ke fa longo i le upo le atua o le kaimi e fili e fa mo la lolo ka dia Yesu aleluia fai mali me fa hola i lo amen va wale le wala le o manga o mai le atua e le se le kango le atua fa si wale ke mo le fa o le awala le sa ka penga le atua e ke mau ai le ola e fa o Yesu ke visu o longa alo o le kaimina nei o le kaimina ka rio Yesu ma ka la ile suafa le o Yesu ma ka ua ko le suafa nga e mau ai fa o ka amen suafa nga e mau ai le ola yo se fe au de le mo tatu nei aso hasta pe isi sa nganga ko fi fa ya o ka ye ke fa le pasta ai ki kilo le tala fai mai o le tala fa tau ai alu le kala wo nga uma le fai mai Yesu nga sa wo le sa ili ma mo le nga se ai ke o ma mo e iva kusa lo nga le ko e tau o ma tala tu fa pe ai fai mai o ma mo e o le tusa e le sala mo ma mo e iva fa ka isi kuskusing ale el gospel pa mai ole iva ma moenga o fe o le langi fa mai ole tu sa ye sana mo o le manga yo le kala o le tala fa ta oto o longa winga it's an earthly story but heavenly meaning o le winga nga o le upu fa ka o le program aki kilo i matai mareko luka yo I kala ia fa mai o tala fata o to a la ko winga fa le langi
E ke lola le fai unga ole kala fa mai. Ole iwa sfulu mana iwa. Kusa ole maa moele nga se e mga umia ilea. Le sala mo. Langa upu mua nga i ange papa kisio mai Yesu sala mo. Fa mai Yesu fo i le siang fe kala fa o ke le isa we vala au i e mia kong. O anga sala. Inga ia sala mo. Wa vai le mangi. Ya le fa mai le fa unga o tu singa. Fa mai ole iwa sfulu mana iwa. Ua le kakau i e sala mo. Orongo winga ole iwa lea. Langa ole ata ole tala fata oto. Orongo winga ole iwa lea. La wele lang. Langa sala mo me fai do rohi. Iyo. Kele ko sala mo le. Ile langi. Porkunga mau. Amen. O fe me ki sala mo yo i. Lalo ngen mele ka wei. E ke ola. Iyo. Ole iwa sfulu mana iwa. Ma ko ole tala fata oto. They are already in heaven. Amen. Praise the Lord. Le wasau wa Yesu e kuli mai ia. Ia oina te mai mo mai. Ia mama ua fo. Ai vi ia le tua. Le wa o mai le fiong pa ia le tua ia o ma o mai ka ko sarmo. Sarmo ngi. Au ia le tato wa. Ia Paulus me via. Apo boku pasta vi ia le tua. Ma ka mo fie kele kam ka. Kele fie ke ka ngoa hidi ia mo tatanya. Ia vi ia le tua. Ia ni fia Samoa ia fa manu ia tele le tua. Le loa na wa fa fonga mai le upo le di. Ia fa manu ia tele le tu te favor le yaso. Ia te tu lo ina ma oi mana tua. Le upo na sau Yesu sa ini fa ola le na le lo. Hallelujah. Ia penyo lo tadia o Yesu. Fai o ia mali fa ola i lo so fu ma le ola. Ia sua fa Yesu. Amen. Ia se tato talo. Ia la va oro ma tu. Glory, hallelujah. Thank you for your word. La upu le ni chai. Ai mo la upu tama. Na fa so. Ho ia tu le vi inga ia tu. O le fa tai lo so. Kai mo lo pa ia. Kai lo fa unga nei tu la le aso. Tai lo fa tasi mai. Vi ia ma vi ia. Tai lo wa le ia sa mo le ni aso. Glory, hallelujah. Tai la upu matango. Praise your holy name. Glory, hallelujah. Olo ia ile ola. Hallelujah. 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 Manuia mo sa malana fa. Yo chama. Manuia chama sai pa dia malana ka peneta. Yes Lord. Mato talo foi. Tau sai mai le langi si o mato tulu mo sono manuia mato. Ile de poka lambe o ni ti. Ya mato salamo fatas. Tupu maola ma. Wa olo fina ngalo le. Ilo fina ngalo. Na esa u te vala au ye masala ina ia la tu salmo. Talo le tu ila upu le ni aso. Tai mo la upu le mato tu. Glory. Umana maua le ni. Hallelujah. Ya ide fa manu ya ngala o. Ya suya yo mato loto mo fai iyo lau fio mea uma talia oe glory mali ma fa ola hallelujah tele so wi inga le al mato talo le ne yaso ya la tu so fa manu malo mato li fa ola Yesu ma talo val au amen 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 hallelujah. Sai te mamulu. Sai ang iyong Oh maya ya. Tato wala lang afia ya Yehova. Ole papa, olo tato, olo tanga, fa va va. Ia tato atu, io na luma, malevina. Ia tato avatu, ile atua mamalu. O va venga ia tato atu. Ia i folela, lolangi o
atua o atu maunga ngongoro mai he sami malau ia tau fai pati ole atua e sili sili mapaia oilona ao o mea lolotu matauti alo ole sami lolotu Mao ole langi e feo a isolo Mata matangi e fa Se imana va mai Ole ola o ile atua Ia I fole la Atua o atu maunga ngongoro mai le sami malau ia tau fai pati e whamupulaina e iova o e watau aso e fatu saoina o e ua whanau no e alofa o ia malea